manjaga kampuang ni, ya. Lah jauah-jauah ni marantau, ah, pitih sabanyak ko, ha. Gah. Tapi inok takana juo. Dijual den ka situ dulu, den ka tahu unto situ, den jua ka kawan. Alah. Waduh. Ah, itu ya. Kawan dah, kawan. Kawan ini. Paja juo, paja yang maliang. Den jua kata ini. Laku ndak, Bos? Ndak, kurangi lah jua, Bos. Tajua 2000, gitu-gitu kiro-kiro, Bos. Mah, kana abu dak, 2000 jua. Nah, kalau 2000 deh, tapi laku deh, Bos. Ah, jangan, lap lah, ndak, jadi, Bos. Bos, Bos. Iko dia macam ndak, macam lain daripado siko. Barang dak jua ndak, nyo ndak mau jua, Bos. Yalah, yo mohon lah, Bos. Oi, sana lah. Sana ada gambarnya tu. Iyo, Bos. Kum. Urang, Kum. Salam. Ah, bara? Aden bali maco siko. Maco dak, duo siko, bara? Maconyo, Honda nan tagan siko. Hai, iyo lah. Ayo, liek Honda nan ka den bali. Nan ka bali lah. Aden caliak lu, manga katuju den. Ah, kalau iko ah, Rossi dengan bawa dah. Iko? Yo. Pernah Rossi bawa ko? Pernah. Apo dia ko? Ko dia ko? Ko, ko, ah, ko. Iko dia mereka jatuh tu dah. Oh, itu Rossi. Ah, tu Marquez tu pernah bawa dah. Pernah Marquez bawa ko? Ayo. Ah, ko Mancali tu pernah bawa dah. Ko Mancali ko? Apo dia ko? Ko dia ko? Ah, lah main dah. Iyo. Di bekas bajatuah tu dah. Waktu jatuah mati tu. Ayo. Oh, iko ndak punyo tu? Iyo. Adiknyo den, eh? Kalau iko, ah, Dani Pedrosa, pernah tu dah. Pernah bawa ko? Pernah. Ko ma kilometer ko? Ko pernah bekas jatuah tu dah. Bekas jatuah sado ko? Ayo dah. Weh, salasai nyo ndak ko. Eh, apo? Weh, mati dah. Eh, aku dah. Ko, ah, Vinales pernah tu dah. Vinales bawa ko? Iyo. Ko malam ko ka dipakai juo dah. Malam kini ka dipakai, eh? Iyo. Ado iko nyo den? Ah, tak mungkin dah. Ado. Iyo, ka makai malam dah. Ado niko tu juo den. Ah, tanyo lah ka bos dah. Ah, manyo, manyo bos ah? Ah, tanyo bos dah. Ah, manyo. Bos, bos, manyo. Oi, ngeri ya, eh. Apa, bos? Eh, kawan. Eh, kawan, kiro tu showroom ko. Oh, iyalah. Eh, kareta den dulu mah, kawan. Kareta lah tajua, kawan. Bara kawan jua? Ah, iyo dak takana dek u lah. Eh, jadi kawan jadi modal tigo? Hah, barasiah dah. Eh, nah, aden tak tahu bonti itu dak dijua apa aja kareta. Manyasa den. Ah, itu dah. Aden ka bali Honda kini ko. Yamaha ka kana. Aden tadi iko dah katuju den nah. Dikeceknyo ka dipakai di Vinales malam iko. Iko tu tukar Honda den. Den ka pulang ka rumah bini tu. Honda harus baru, jadi ah. Ah, tu, oi. Dah pai ka rumah bini dah. Cek, ku dah bawa dah. Iko? Iyo. Bara harago ko? Aku, ah, murah dah. Murah. 1500 dah. 1500 pakai talua? Ayo. Ah, aku asal ambiak. Ade. Kontan lagi kali ya? Ade lah. Asko kan? Ndak lagi kau piti kali. Ah, mati ni, Bos. Ah, kaji tu, Bos. Murah. Kaji tu, Bos. Ah, ko kartu ATM ni kalua, ha. Ha, ko ni, kawan. Doa ni, kawan, ya. Baliak ka bini dia. Ado bawa kali? Bawa lah, kawan. Ah, deh. Ah, makasih banyak. Ah, ni, ikut dah. Jadi, ikut ambiak. Tadi lah. Sudah, sudah. Oke lah. Ah, sorry lah, sorry lah, sorry lah, sorry lah. Dia mundur. Iya lah, aku mundur lah. Aku baca kamu. Baru kaki ni sakik baca. Kurang ajar baca. Awas. Paling. Ini baca kurang ajar kaki ni. Ya, kalau ndak baru lah. Aduh, berapa minyak ko ndak bajua ko? Lai. Awas lah ndak minyak ko. Apa ni? Eh, sudah gitu. Oleh malang nasib tu. Badan ambiak borik. Laki indak kama-kama. Ko lah 12 bulan, alunnyo lahia. Mah? Eh, ndak juo kalua tu baa lai ko. Mah! Ai, Mama udah di mana atuh? Ini teh banyak asap rokok. Ini teh asap Magnum. Andeh. Ya lola ni. Ang dak amuah kalah jo amak den, Biang. Amak den lah lamo manganduang, alun je kalua-kalua adiak den nyo lah. Ang patang se lah kalua lah urang. Oh, yo sehat-sehat anak ang eh. Weh, takontik ambiang. Eh, kurang aja ang emang. Ha, takontik-kontik ang. Iko simpang rumah Inak, ha? Raso-raso iyo. Dulu baspal, kini buruak dah. Ah, iko simpang rumah Inakku. Andeh. Tando simpang, Pak. Patang-patang sia. Ah! Sakik tu dari sabalum marantau tu, tu bagini ya. Ah, iko simpang. Inak tu raso-raso ingek jo yel-yel den. Ah, bang. Ah, iyo tu. Oh. Karambi dipanjek baruak. Karambi indak busuak. Karambi dipanjek baruak. Karambi indak busuak. Bunyi suaro yel-yel uda den ni. Iyo doh, indak? Manyo? Andeh, uda. Uda. Uda den. Uda. Sayang nak uda. Eh, lamak kalau nak malam kini. Uda. Hai, Nak. Nak. Onda den yang kau paluak. Den dak kau paluak. Iyo, iko kan onda uda. Onda uda tu kan onda Inak juo deh. Jadi, anak awak lah gadang. Indak bagaram gulai, itu nan den taraso. Adiak sayang ka den ai, katiko onda lai ado. Abak! Lah onda baru abak den kini. Mak, onda baru, Mak. Gagah apak kini, ha. Dulu kareta. Samo kalian kaduo, onda ka onda juo. Sakik, Bak. Dah. Abak. Onda ni kalau ben. Laki kalian, abak kalian, kalian ben ni. Iyo, leh, katiko bapunyo se laku uda dek kami nyo. Dulu kareta unto. Akhirnyo uda pulang, uda baliak ka rantau baliak. Eh, uda? Ndak ado. Oh, ado lah siap masak tadi uda. Iyo. Nasi yang waktu tu masih ado dah. Uda mah. Abak. Baliak pulang. Lah makan dah? Alun. Pasti mintak. Iyo, mintak. Oh, tak mana baliak. Eh, ko, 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 ko. Ah, itu, ah, tegak murah sih dah. Sudah jatuh kamera. Ya, siapa buat tanggo? Weh, kiro yang punyo, ya. Eh, sorry dah, sorry dah. Sorry dah. Batang pisang. Batang batiak. Batiak dari dulu itu gitu untuak ya. Lah lamo di rantau itu untuak ya. Nah, itu mah. Uda. Onda uda tu, onda uda. Ah!